Cathiang rel usih. Luke a ngan paruk a hme 38. Luke a ngan paruk a hme 38 in rel lai. Midang kha thil va ṭhen hna u. Nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chak khawh chungin nan zawi khawh le khawh lo in nan kut cungah an thlet hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai, tiah a ti. Hmundang pakhat rel ṭi u sih. James cakuat a ngan pahnih a hme 14. Zumhnak cu rian ah lang seh. Catlang kan relmi Bawipa nih thluachuah pek piak seh. Amen. Thank you. Hmailei zongah Pathian nih mangchi in chin seh tiah thla kan campiak. Nai ah khin Kali lei in kan rianṭuanpi ka hoi kha a ra i kan inn ah a hung tlung i Hakha khualipi chung hmun kip ka hun chawkpi lila i ka hun kalpi. Zeimi si a holh kan ti ahcun a sui ah a phuai yung cu a biapi ko ee. Hlutdaw yung zong hi a dawh tuk a biapi ko. Sihmanhsehlaw van lei hmuhning ahcun HBC compound hi a biapi cem a si a kan ti. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Zeicaah a suya yung hna Hlutdaw yung hna a hmaisa ah na kan zohpi a hmaisa cem ah hi missionary thlan hna missionary museum tla na kan zohpi awk a si tiah a kan ti. Kum 30 le Pathian rian kan ṭuan ka ṭuan cang chungah hin hi bantuk i biakinn a dawh a ngan mi hi tluk i tam hmai ah thawngṭha voikhat ka chimnak ding a si caah keimah caah cun lunglawmnak tampi ka ngei. Sihmanhsehlaw keimah ka hun zoh tikah tikir ah Zarhhnih chung crusade tuah ka hun um lio ah CCF pastor nu nih phone a kan chawn i Mai December nikhat ni ah HBC biakinn ah thawngṭha na chim kho lai maw an ti. Ah, Ka cak ngai. Sihmanhsehlaw ka ruah tikah keimah nakin a chim khotu kanmah caah a hlawk deuh ding an um ko lai ti ka ruah tikah cun ka let khan hnga lo ka let khan lo men ding maw tiah zong ka ruah. Cun hika i thawngṭha ka chim ding hi voikhat hi bantuk ka nun chungah ka chimnak ding a si caah si ko va si ko seh tiah kan i khan i tuchun ah Pathian nih hi bantuk in thawngṭha chimnak caanṭha kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Upat tlak hika pastor, senior pastor he pastor tampi le Khrihfabu upa pummi nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak tampi in pekpiak seh. December ni khat ni a si i kum khat chungah thla hra thla le khat a liam i a hmanung cem a si i Bawi Jesuh chuak kan lawmhnak thla a si i himi ngelcel ah keimah nih hika hmun ah thawngṭha chimnak ka hun ngei hi Pathian khuakhan a si ko lai ti ka ruah tikah cun lunglawmnak tampi ka ngei. Keimah cu ka chim lai lo i thawngṭha chim ding kan si caah Pathian hmaiah thlacamnak kan ngei lai. Thlacam usih. Vangletna min thanna uk zawhnak a kidim van ah amang ko te biak ko ko Pasian nangmah min siangtho kipah tawi den ta he lungdam um to pa tuni na hi Khalkha khuapi Khalkha khuapi a hi theih na ding ah nangmah in thupa na piak sa hi HBC huang leitang biakinn a hoih mama sungah kei na tapa in Thu gen ding kei manin nangmah kha siangtho to nong umpi a nong ma kai ding le hi hun sung tom cik nangmah in ko te lakah nong umpi ding utin Jesuh Khrih min suangin kong kia biong sangin to pa Pasian o. Amen. Nihin ni ah pekchanhnak ti he pehtlaih in Thawngṭha ruahṭinak nei dingah ka hun thimnak a si. Baibal catlang voikhat kan rel rih lai. Luke dal ruk cang 38 ah pe law pek na si ve lai. Tling le tlingte i tah in penchih len in hnirh le bu i liang thluahmah in nan phei cungah pek nan. a si lai. Nan tahnak kha tahnak ah an hman ve lai. Kan catlang relmi Pathian nih thluachuah piak seh. Pekchanhnak ah hin a hmaisa bik ah pekchanhnak hramthawktu cu kan dihlak kan theih bantukin CCF Khrihfabu nih hla an rem bantukin Johan Gospel Johan dal thum cang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah an hmuh. Kan Pathian nih a kan dawt hringhran tuk caah a fapa neihchun pakhat te a ngeihchun kha a dang zong um ti loin a ngeihchun kha kanmah caah a kan peknak hi zeitluk in a thuk i zeitluk in a sunglawi ti hi nihin ah hin a thar in kan ruat ding kha ka duh ngai a si. Bawi Jesuh vawlei ah a hun ṭum lio ah hin thawngṭha chim in biakinn ah a um i cutikah thawhlawm an retnak pawngte ah a rak ṭhu i thawhlawm cu an hun pe i phaisa cheuhra cheukhat zong a si kho men lai. Thawhlawm zong a si kho men lai. Khakha an hun pe i mirum mirum zong an um, misifak deuh zong an um, anmah si khawh tawk cio thawhlawm cu an hun pe. Kha tikah Bawi Jesuh nih zeitin a ti? Nuhmeinu i thawhlawm pek kha a tam cem a si, tam bik a si tiah a ti kan hmu. Marka dal 12 caang 43 ah Marka dal 12 caang 41 ah Jesuh cu biakinn tangka thiarnak pawngah khan a ṭhu i tangka a sanmi kha a zoh hna. Mirum tampi nih khan tangka tampi an san lengmang. Khi lioah khan a si a fahmi nuhmei pakhat a ra ve i pia hra tluk a man a simi dar tangka pahnih a san ve. Jesuh nih a zultu kha a kawh hna i, Hi a sifakmi numeinu nih hin tangka kuang ah midang vialte nakin tam bik a san. Zeicahtiah a dang nih cun an ngeih hlei kha an san. Sihmanhsehlaw hi nu hi cu sifak ngai a si ko nain a ngeihmi vialte kha a san dih. A nunnak ca i a man dingmi kha a thawh dih tiah a ti. Biatak tein kan chim hna, thawhlawm kuangah a thlatu vialte ah hi sifak nu nuhmei nih a thlakmi a tam bik tiah Bawi Jesuh nih a ti. Hi misifak nuhmei nu nih a thlakmi hi kan Pathian nih a neihchun, a ngeihchun a pek he a lo ngai in ka hmuh kei nih cun. Zeikhal va si sehlaw Pathian cu lenglei zohtu a si lo i chunglei zohtu kan Pathian a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Abraham zong hi pekchanhnak ah kan zohthim ding a tlak ngaimi a si. Pathian nih Genesis a ngan 22 a me pahnih ah kan va zoh ahcun na fapa fapa pakhat lawng te na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moria ram ah va kal. Cuka ahcun ka hmuhsak laimi tlang cungah khang thawinak ah na khang lai tiah a ti. Abraham nih zong kha Pathian bia cu a zul i Pathian bia cu a el lo i Pathian bia nih tein a pek ti kan hmu. Project ah man kha tim cu sinain hmansehla a siarem lo i keimah santlai lonak a si. Bawipa nih a chimmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cun a chiah. Kan dihlak in kan theih cang tukmi bia a si. Ngakchia lio in Sunday school in kan hun cawng i a dihlak kan theih cang bia tuanbia a si i sau in kan chim lai lo. Abraham nih hin a ngeihchun te a dawt ngaimi a fapa kha a pe ti kan hmuh. Hihi kan zohchunh awk ah Pathian in Bible cauk chungah kan chiahpiakmi a kan ṭialpiakmi a si ti zong kha kan hrilh nakhnga lo chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw lamkaltu dal a ngan panga a me pakhat le pahnih kan hun rel ahcun sihmanhsehlaw midang pakhat a um ve i ti. A min cu Ananias a si. An thil ngeihmi pakhat kha an zuar i a nupi theite in a man tangka a cheu cu an i chiah i a cheu cu lamkaltu hna sinah an rak put. Khami kong zong kha kan theih tukmi a si ve. Cun a A sifaknu numeinu le Abraham he a loh lomi Anania kha Anania kong kha kan kan ruahṭi ding ka duh. Peter nih Anania sinah zei holh kha a chim kan ti ahcun minung sinah lih na chim a si lo a si ṭung lo Pathian sinah pei lih na chim a si cu tiah a ti. Cu bia cu Anania nih Ananias nih a theih tikah aa teng bak ko i cu thawng a theimi cu ṭihnak in an khat dih. Pathian lak i zumh awk tlak a si lomi i an tuarmi cu cu bantuk cu a si ti kha kan theih ding zongah ka hun langhter duhmi a si. Samuel pakhatnak a ngan 16 a me pasarih ah Bawipa nih cun mi i an zoh ningin a zoh lo. Mi nih cun lenglei lang ning kha an zoh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh a ti. Nihin ni ah a ratu, a rak pumtu kan dihlak hin lenglei si loin chunglei i Pathian nih a kan zoh tikah a tlingtu kan si khawhnak ah kan Pathian nih thluachuah i pek piak cio seh. Amen. Cucaah phungthluk bia a ngan pathum a me pakua le pahra ah Bawipa Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik nakin upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai, a ti. Mi hi Pathian bia a si. December thla hi pekchan thla an ti. Pathian nih zong a fapa a kan pekmi vawlei ah hun chuak i ngakchia bangin minung a hun cang i a kan pekchan nak kan lawmhnak thla a si bantukin kan lungthin cungah pekchannak hi a thar in ruat in siang ngai in Pathian sinah asiloah kan minung pi sinah kan pekchan khawhnak ah mi nih hin ka duh ngaingaimi cu a si. Bawipa cu nan chawva le nan thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun nan rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai, a ti. Cun Malakhi, Malakhi dal thum, a ngan pathum, me pariat le pakua, minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Si hrimhrim hlah, asinain nan ka hlen. Asinain nan ka hlen. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Pathian nih a ti. Hika ah hin cheuhra cheukhat kong cu nihin ah chim a hau, chim a herh ka zum lo. Khrihfabu kan si ahcun cheuhra cheukhat a pe lo kan um ka zum lo. Kan dihlak in kan pek cio ko lai. Ni ni ah uar ngai ka chim duhmi cu thawhlawm kong hi si. Hi himi ca kan kan va rel ah nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw kan ti. Cheuhra cheukhat cu kan ahcun kan deh lo va si seh la kan thawhlawm ah hin kan deh sual ahcun a ṭha lai lo. Cucaah thawhlawm kong hi nina chim ka duhmi pekchanhnak ah hin thawhlawm kong hi chim ka duhmi a si. Nan ngaithiam, nan nan hngalhthiamnak kan kan nawl. Zarhni chung thawngṭha ka chim caah ka aw nih a ṭhat lo chinchinnak si. Cheuhra cheukhat cu a biapinak le a sunlawinak kan kan thei. Thawhlawm zong hi a biapi ve, a sunglawi ve ti kan kan hngalh khawhnak dingah cuai thlainak hun tuah ka duh. Khami kha project tha cu um sehla kan fiang deuh lai ding ka zumh caah cucu a si. Hmanhsehlaw hmanhsehlaw a hoi lo. Cheuhra cheukhat cu Pathian lei thil a si. Cheuhra cheukhat cu Pathian lei thil a si ti kan kan thei dih. Cu bantukin thawhlawm zong hi Pathian lei thil a si ve ṭhiamṭhiam. Biakinn ah kan rak put i thawhlawm kan an thawh hi vawlei lei thil a si, a si lo. Pathian lei thil ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cheuhra cheukhat A biapi tuk in thawhlawm hi Pathian lei thil a si i a biapinak kha a lo a biapinak kha zeitin ka ti lai Falam holh zong a chuak men lai maw a biapinak kha a bang rep si ko. Cheuhra cheukhat cu a thiangmi thil a si pahnihnak ah. Cheuhra cheukhat cu a thiangmi thil a si ti cu kan dihlak in kan hngalhthiam cang. Cu bantuk ṭhiam in thawhlawm zong cu a thiangmi thil a si ve. Thawhlawm zong cu a thiangmi thil a si ve ko. Thawhlawm a si caah himi cu a thur. Thawhlawm a si caah himi cu a thiang lo ti khawh a si lo i thawhlawm a si caah a thiang ṭhiamṭhiammi a si ko. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Pathian lei thil a si i a thiangmi a si i kan upat tuk. Cu bantukin thawhlawm zong cu Pathian lei thil a si i a thiangmi thil a si caah a thli te i ahohmanh theih lo hngal lo i a thli te hman thup khawh a si lo. A thiangmi thil a si ṭhiamṭhiam. Pathumnak ah cun cheuhra cheukhat cu a rikhiahtu cu Pathian a si. Amen. Cheuhra cheukhat a rikhiahtu cu Pathian a si. Pathian nih nan hlawknak, nan miaknak in cheuhra ah cheukhat cu keimah sinah na kan pe lai ti a si. A rikhiahtu cu Pathian a si. Cu bantukin thawhlawm cu zeizat kan pe lai ti cu a rikhiahtu cu minung kan si ve. Minung in rikhiah ding a si ve cang. Cucu a hnu ah kan, kan, kan chim rih lai. Cheuhra cheukhat cu Pathian nih ri a khiah i cheuhra cheukhat pek ding a si. Thawhlawm cu minung a petu nih ri kan khiah dingmi a si. Palinak, palinak ah cun cheuhra cheukhat cu Pathian biaknak he a pehtlaimi thil a si. Pathian kan biak tikah kan cheuhra cheukhat kha kan hun put lai i cumi tikah Pathian he kan in biaknak ah pehtlaihnak thil a si. Cucaah biapi ngaingaimi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thawhlawm zong hi Pathian kan biaknak he a pehtlaihmi thil a si. Pathian kan biaknak he a pehtlaihmi thil a si ve. Cucaah cun a biapi ning kha a loh ko a si. A biapi hlei a um lo. A biapinak kha a bang rem ko a si ti kha kan theihnak a duh. Panganak ah cun cheuhra cheukhat cu thlarau le ṭhannak a si. Thiang Thlarau nih kan lung chungah bia a hun chim i cheuhra cheukhat cu Pathian sinah pek ṭhan ding a si ti a hun chim i Thiang Thlarau i bia a hun chimnak kha kan leh ṭhannak cu kan lungthin ah a si ko ee, a hmaan ko ee, Pathian ta a si, Thiang Thlarau nih an chimmi hi pek ṭhan ding a si tiah kan hun lung a tling i cutikah Pathian sinah cheuhra cheukhat cu kan pek ṭhan. Thiang Thlarau nih nan lung chungah bia a chimmi kha nan ṭhokhan lo ahcun, nan lung a tling lo ahcun cheuhra cheukhat cu nan pek bal lai lo. Zeicah cheuhra cheukhat kan pek tawn? Thiang Thlarau nih kan lung chungah bia a chimmi kha aw Thiang Thlarau kha kan leh ṭhannak ah cheuhra cheukhat kan pe a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thawhlawm zong cu kan lung kan lung chungah kan lungthin chungah Thiang Thlarau nih bia a hun chim i Thiang Thlarau nih bia a hun chimmi kha kan leh ṭhannak ah thawhlawm cu kan peknak a si. Thiang Thlarau nih a chimmi thawhlawm thawh hi a herhmi a si ti kha kan theih ko bu in Thiang Thlarau kha kan leh ṭhannak a tel lo ahcun zeitik hmanh ah kan pe lai lo. Kan pek zongah tlawmpal tete a min menmen in kan pe kha a lang a si. Cheuhra cheukhat kan peknak cu paruknak ahcun Pathian lakah Pathian sinak zum tlak zum awk tlak kan sinak langhter a si. Cheuhra cheukhat kan peknak hi Pathian sinah zum awk tlak kan si ti langhternak kan pekmi a si. Cucaah cheuhra cheukhat nan hun put i nan rak pek tikah Pathian sinah zumh awk tlak nan sinak kha van in an hun hmu si. Thawhlawm kan pek tikah hin Pathian sinah zumh awk tlak kan sinak langhternak a si ve lo i Pathian sinah kan lunglawmnak kan langhternak a si. Pathian sinah Pathian cungah zeitluk in ka lawm a fapa ngeihchun a kan pe i Calvary vailamtah amah thisen sungin a kan cawk i thihnak in nunnak ah a kan kham i a zungzal nunnak ngei kho dingin a kan kham ṭhan. Cucaah kan lawm tuk ka Pa, Bawipa. Cucaah nangmah nih thluachuah na kan pekmi hi cheuhra cheukhat cu ka pek hnu ah thawhlawm hi hi zat hi ka pe lai tiah kanmah nih kan rikhiah lai. Thawhlawm na pek ningin zeitluk in Pathian cungah na lawm ti kha a lang lai. Thawhlawm na pe kha tlawmpal te tlawmpal te na pe ahcun Pathian cungah na lawmnak cu hmete a hmete in na lawm tinak si. Thawhlawm cu cheuhra cheukhat nakin a tam zong a si kho. Cheuhra cheukhat tluk zong a si kho. Cheuhra cheukhat nakin a mal deuh, a tlawm deuh zong a si kho men. Hmanhseh na lawmnak, na lunglawmnak, Pathian Bawipa ṭhawnnak na kan pe, rianṭuan kho ningin dingin ṭhawnnak na kan pe, rianṭuannak thazaang na kan pe, ka lawm. Bawipa, paisa a kawl khawhnak in fimnak zong na kan pek, ka lawm. Na, nangmah zeitluk in na lawm ti kha na thawhlawm thawh ning in a lang ding a si. Cucaah nihin ah hin zeitluk in thawhlawm thawhlawm cu zeizat na thawh tawn, na pe tawn. Pathian cungah Pathian sinah zeizat na lawm ti kha khami ah mi nih an check lai lo. Van in an hmu, na lawm zat kha van in an hmu si. Cucaah cun Khrihfabu cheukhat ah cun cheuhra cheukhat pek tluk i a tam kha thawhlawm zong pek ding a si tiah an in cawnpiak. Cheu nih cun cheuhra cheukhat nak i a tam zong thawhlawm ah an pe ko. A tam chinchin an pek ah an lung a lawm chinchin i Pathian thluachuahnak an co chinchin ti zong rel hau loin chim hau loin kan theih cangmi a si. Cheuhra cheukhat cu Pathian rian ṭuantu ca i hman a si. Cheuhra cheukhat cu Pathian rian ṭuantu ca i hman ding a si i kan Pathian rian ṭuantu pawl an an pawṭam sehla a hmal a photu ding cu kan Khrihfabu kan si. Cucaah kan Pathian rian ṭuantu pawl an paw a ṭam lonak dingah an hnipuan a dawhnak dingah kanmah kan ṭauman a si. Cucaah cheuhra cheukhat hi Pathian nih a kan halnak zong a si ko. Cun thawhlawm cu zei ah hman ding a si? Zei caah? Khrihfabu zohkhenhnak ding ah a si. Khrihfabu zohkhenhnak dingah thawhlawm cu kan va thawh a si. Kan biakinn a dawh tuk hi Kawl zong ra seh, Mirang zong ra seh kan ning a zak lai lo. Kan Pathian min thangṭhat a si. Kan biakinn a dawh ahcun. Sihmanhsehlaw kan thawhlawm a mal tuk i kan biakinn kan sak kho lo ahcun Pathian kan thangchiat a si. Cucaah thawhlawm thawh hi va biapi em. Pathian duh ning ah ti kha kan kan ruat ding ah ka duhmi zong a si. Voikhat cu Elijah kha numeinu inn ah a va kal. Pathian nih va kal a ti. Zarephath Zarep Zarephath Zarephath numeinu sinah va kal tiah Elijah kha Pathian nih a fial. Cun a va kal a tawinak in kan chim lai. Kha siangpahrang pakhatnak a chungmi kan rel lai. Ka lai holh thiam hi tam tuk rih lo caah mu. Cun Bawipa bia cu amah sinah a ra i, Tho law, siangpahrang pakhatnak a ngan palei palei sarih a me pariat in. Cun Bawipa bia cu amah sinah a ra i, Tho law, Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal law, khika ah va um. Zohhmanh, khika ah khika ah khin nangmah cu cawm awkah numeinu pakhat nawl ka pek cang, a ti. Cucaah a tho i Zarephath ah cun a kal. Cun khua hauka kha a phak tikah, zohhmanh, nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khom len ko. Cun annih nih amah cu a hei auh i, Thawl in din awk ti tlawmte rak ka put tuah, tiah a ti. Cun a rak put, cun a rak put hnik lioah khin a hei auh i, Na kut in changreu tlang khat in rak ka put, a ti. Cun anih nih a thawh i, Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo. Um chungah um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei. Cun atu i ka tlun inn atu i ka tlun in mah cucu keimah le ka fapa ca i chuan chuannak ding caah thinghreu pahnih thumte ka khom hna. Kan ei dih cun ka thi ko lai, tiah a ti. Cun Elijah nih amah cu a thawh i, Ṭih hlah, va kal law, na chim bang cun va tuah ko, sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum hmete in va ka serpiak law rak ka put. Cun a hnu ah nangmah ca le na fapa caah cun va ser, zeitintiah Bawipa, Israel Pathian nih, Bawipa nih ruah vawlei ah a surter hlan tiang changvut um cu changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo, tiin a ti, tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih khan ni tampi an ei i Bawipa nih Elijah in a chimmi Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo. Mi nih cheuhra cheukhat kan kan pek hnuah cheuhra cheukhat tluk kan pek ṭhan ahcun kan chungkhar caah zei kan ei cang kan ei zei kan ei ding a um ti lai lo. Sawm pakhat kan pek tawn hnu ah thawhlawm ka sawm pakhat zat ka pek leh chuan kan chhungkua in enge kan ei ta ang an lung ngai thin. An lung kha a rawk i zeitin kan ti lai, an thin a phang. Rawl ei lo pawṭam in an um ding kha an phang. Hmanhsehlaw Elijah le Zarephath numei nu tuanbia kan hun zoh tikah Pathian sinah an pek kan a pek hnu ahcun kum thum le a cheu bak nifatin zing le tlai an ei awk cu Pathian nih a pek a pek chan a si. Himi tuanbia kan zoh tikah Pathian cu zumhtlak, Pathian cu rintlak, zumhtlak Pathian a si ti kan hmuh. Cucaah cun kan zeitin kan ti lai, Amirang holh a thiam cem bantukin um siseh, our future, our security is depend on our God. Kan hmailei kan um a umtu ning cu le kan himnak ding cu Pathian cung lawng ah a hmanmi si. Hi Zarephath numei nu nih hin amah tein khuakhannak a hun ngei ve i himi hi changreu hi ka ser lai i cu ka fapa he kan ei ṭi lai i cu ni ahcun kan thi lai ti. Anmah i ruah ning tein, khuakhan ning tein, anmah i plan ning tein um sehla cu nikhat lawng an dam ding, an nung ding kha. Pathian khuakhannak chungah a hun pek tikah nikhat a si lo, zarh khat zong a si lo, thla khat zong a si lo, kum khat zong a si lo. Pathian nih Israel ram chungah kum thum le a cheu ruah a sur lo chung bak kha nifatin Pathian nih a cawm a si. Cucaah nihin ah hin pe law pek na si ve lai. Tling te i tah in benchi len in hngilh len bu i liam thluahmah in nan phei cungah pek nan si lai. Nan tahnak kha tahnak ah an hmang ve lai. Kan Pathian in thluachuahnak pek piak seh.